2010 yılıydı. Bir alacağım paraya karşılık para tahsil edemediğimden dolayı bir fotoğraf makinesini alacağım paranın karşılığında almak durumunda kaldım. Fotoğraf makinesini dolaba koyduk. 1-2 yıl boyunca kesinlikle bozulur diye ellemedik. Bir süre sonra eşimin artık bu fotoğraf makinesiyle bir şeyler yap ya da kaldır artık dolapta fazla yer işgal etmeye başladı sözüyle millet olarak burayı söyleyebilirim aslında. Bir kursa gitmeye ve bunun profesyonel anlamda teknik bir eğitiminin almanın faydalı olacağını düşündüm. 2013 yılının Kasım ayında Burak Bulut Fotoğraf Atölyesi'ne ilk temel eğitimimi aldım. Aynı kursta ileri seviye fotoğraf eğitimimle almış olduğum eğitimi bir üst seviyeye taşımış oldum. Çektiğim fotoğrafların aslında nasıl çekildiği, fotoğraf makinesinin ne gibi işlevleri yaparak bize o güzel fotoğrafları verdiğiyle ilgili ilk profesyonel fotoğraf hayatının ilk adımlarını aslında oluşturmuş oldum. Ben aslında uluslararası nakliye firması sahibiydim. Bu ilk almış olduğum temel eğitim ve ileri eğitimden sonra yurt dışı seyahatlerim sırasında fotoğraf makinemi de sürekli yanımda taşır oldum. Ve burada çok fazla derecede doğa fotoğrafları, işle ilgili fotoğraflar, gezi fotoğrafları diyebileceğimiz tarzda fotoğraflar çekmeye başladım. Bu birikimler sırasında Burak Bulut hocamla tesadüf bir yerde bir kahve içerek Burak hocam bu fotoğraflara bir bakın, hard disklerde bir sürü yer kapladı. Ya bunları atalım ya da bana yer Korkut Beyciğim siz artık fotoğraf çekmeyin deyin, ben de iki yoldan birini seçeyim dedim. Sağ olsun kendisi de beni fotoğraflarım çok güzel oldu ve bunlarla bir sergi açılmasının çok uygun olacağı yönünde teşvik etti. 15 Şubat 2015 tarihinde 15 günlüğüne Burak Bulut hocamın atölyesinde Taksim'de bunları sergileme imkanı bulduk. Daha sonra hemen akabinde bu serginin hemen birkaç gün sonrasında İstanbul Bolu Otel'de Ulaştırma Bakanı'nın katılmış olduğu çeşitli müsteşarların ve ilgili kişileri katılmış olduğu Uluslararası Nakliyeciler Derneği'nin genel kurulunda da kendi camiama, kendi meslektaşlarıma bu sergimi gösterme fırsatı yakaladım. Hemen onun akabinde yine bu bir üçlü bir seri oldu. Maltepe Üniversitesi'nde İş ve Lojistik Dünyası buluşması kapsamında bir sergi imkanı daha buldum. Böylelikle çekmiş olduğum fotoğrafları öncelikli olarak fotoğraf severler, nakliye camiası, ulusal basın ve devlet büyüklerimizin nezdinde, daha sonrasında akademik bir ortamda ve iş adamları ortamı olmak üzere birçok fotoğraf severiyle buluşturdum ve birçok farklı bakış açısı ve farklı yaş gruplarındaki insanların fotoğraf sergime göstermiş oldukları ilgi ve beğeni benim de artık ufak ufak bir fotoğrafçı olma yolunda iyi adımlar attığımı gösteren bir itici güç oldu ve bu beni fotoğraf camiasına itmiş oldu açıkçası. Daha sonrasında bu fotoğrafların biraz daha geliştirerek nasıl ilerleyebilirim, neler yapabilirim diye stok fotoğrafçılığını keşfettim. Stok fotoğrafçılığı çok önemli kriterleri olan ve uluslararası pazarda birçok milyon dolarlar seviyesinde bir pazar olan bir bölüm. İlk stok fotoğraflarımdan göndermiş olduğum fotoğrafların neredeyse hiçbirisini kabul etmeyerek bana uzun bir reddedilme listesi gönderdiler. Burada çektiğimiz fotoğraflardaki keskinlik, renk, ışık ayarları gibi dünya çapında profesyonel eleştirmenlerin neden fotoğraflarımı kabul etmediği raporları benim için bir kademe daha oluşturdu açıkçası. Ve bir sonraki kısımda da tekrardan bu fotoğrafları yenileyerek o kriterlere uygun şekilde tekrardan çektim. Gönderdiğim 100 fotoğrafın 98 tanesini kabul ettiler ve bu benim için evet ben de artık bir fotoğrafçıyım sözünü kendime anlattığım, kabul ettirdiğim bir dönem oldu. Fotoğraf bir sanat ve siz bunu çeken kişi olarak sanatçı oluyorsunuz. Bu benim için bu mesleği yapmaktaki saygı görmek, yaptığınız işin beğeni kazanması ve birileri tarafından takdir edilmesi sanırım beni bu yolda iten güçlerden birisi oldu. Uluslararası nakliye işimi yaparken aynı zamanda fotoğrafı da eş zamanlı yürütme ihtiyacı gördüm. Eş zamanlı olarak ikisine birden vakit ayırmaya başladım.
Bir süre sonra aslında nakliyecilikten daha fazla para kazanıyor olmama rağmen bir süre sonra fotoğraf çekerek daha mutlu olduğumu hissettim. Çünkü kendinizden bir şeyi, ruhunuzu çektiğiniz fotoğraflarla başka insanlara gösterebiliyorsunuz. Ve bunu konuşmadan yapabiliyorsunuz. Ve bunu bir karede birçok şeyi anlatabiliyorsunuz. Birinden tercih yapmak durumunda kaldım. Ve bunu da fotoğraftan yana kullandım. Şu anda nakliyecilik mesleğimi tamamen bırakmış ve İstanbul Bakırköy'de kendi stüdyosunu açmış birisi olarak fotoğraf mesleğime devam ediyor. Ve gece gündüz fotoğrafla artık yatıp kalkıyorum. Her şeyin fotoğrafı oldu. Bu açılardan mutluyum.